Toluʻi taha ʻi ʻOtua ʻi hotau haʻahaʻanga. Pea ʻoku ou kole pē ke u talamonū atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. ʻOku faʻa fakatapua atu pea mei he ʻōpeni. Kae ʻatā kiate au ke fakamonū e koloa kuo tuku moʻoku ʻi he efiafi Tūsite kotoa pē ʻo e uike, ke toʻo ha konga siʻi mei he folofola ʻa e ʻOtua, ke vahevahe ke hoko ia ko haʻatau akonaki. ʻI he efiafi ni ʻoku ou fakafofongaʻi atu ha talitali loto fiefia mo loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he ngaluope. Ke tau ʻai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai, ʻoku aʻu atu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto fiefia kiate koe. Ko e lotu pē mo e fakatauange ke hoko e efiafi ni mo e feʻiloaki ko eni ko ha efiafi ʻe tāpuekina fakalaumālie kitautolu. ʻi he fakakaukau siʻi ʻoku ʻomai ke tau vahevahe ki ai. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu, kole pē ke kuikui homou fofonga, ka te u fai pē haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, fakafetaʻi ʻemau moʻui ko e fakakoloa ʻoku ke fakatātaaʻi ai kimautolu ʻi he tekinolosia pea mo e ngaluope, ke mau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi pē ʻi he tauhi pea mo e malu moʻui ʻa e ʻAfiona he fonongaʻanga. Mau kau fakataha, ʻOtua, ʻilo fakapapau, ʻikai ko ha tonu haʻamau laka pe ko ha fakafeangai, ka ko e angatonu pea mo e faitotonu pē ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia heʻemau kau he houa ko eni, ʻOtua, ʻilo fakapapau ko e fonongaʻanga ia ʻoku ʻikai faingofua, lahi hono ngaahi faingataʻa. Mau fanongo ʻi he ʻaho mo e pō he fetukutuku ʻa mate. ʻOku tafe hangē ha vaitafe, kae fakafetaʻi pē ʻoku mau kei maʻu pē faingamālie ʻi he efiafi ni ke hiki ai homau leʻo ke fakafetaʻi mo fakamālōʻia hoʻo tauhi. ʻAfio mai ko hoʻo folofola ʻoku ʻamanaki ke vahevahe. ʻE Tamaioʻeiki, fakafou mai he loungutu faiangahala. Ka mau kole kiate koe, ʻOtua, ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke hifo pea ke fakalea hoʻo folofola, ke hoko ia ko ha tāpuaki kiate kimautolu. Tau kau ai mo koe ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he fakakaukau ʻo e efiafi ni, ʻe houʻeiki fanongo, ʻoku ou fie ʻomi pē anga ʻa e sio ko eni he anga ʻetau fononga he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi vakai fakaetuʻa, ʻeku anga fakafuofua e taimi, ʻoku hangē kiate au ʻoku lahi ange ʻa e mate ia he ngaahi ʻaho ko eni mo e ngaahi māhina kimui ʻoku tau situʻa ki ai, ʻi he fakafehoanaki ki heʻetau fononga mai he ngaahi māhina ko ē mo e ngaahi taʻu ko ē. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau pekia ʻoku felāveʻi pea mo e mahaki fakaʻauha. Pea toe lahi pē mo kinautolu ia ʻoku nau tō tau ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. Pea ʻoku mafasia e loto heʻete sio ko ē ki he siʻi ngaahi fāmili ʻoku kafo pea uhu e faingataʻa he māvae mo e ngaahi ʻofaʻanga. Pea ko e fakakaukau ia, tuʻunga ia ʻoku ʻomi he efiafi ni ke tau sio ange ko e hā e fakalotolahi ʻoku ʻomai he folofola. Pea ʻoku ʻi ai nai ha ʻamanaki ʻoku hanga he Tohi Tapu ʻo fokotuʻu mai ʻi heʻetau vakai ko eni ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko takai hotau māmani. ʻOku fakalea pehē e fakakaukau ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi fē ʻOtua he taimi ko ē ʻoku tau mamahi ai? Te u toe fakaongo atu. ʻOku ʻi fē ʻOtua he taimi ko ē ʻoku tau mamahi ai? ʻI hotau māmani he ngaahi ʻaho ni ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa fakaenatula fakalilifu. Ngaahi ngāue taʻemingao ʻa e kau tautoitoi. Ngaahi kovi kehekehe. Mo e ngaahi fakapō fakalilifu ʻoku nau ʻomai ai ʻa e ngaahi fehuʻi ke lōmekina ʻaki ʻetau ngaahi fakakaukau. Hangē ko ia ko e talanoa naʻe hoko ʻi he feituʻu ko Newton, Connecticut ʻi ʻAmelika. Naʻe hū ai taʻemaʻuhangofua ha talavou ki ha ʻapiako ʻo e fānau iiki. ʻO ne hanga ʻo tāmateʻi ai e fānau iiki ʻe toko 20, kakai lalahi ʻe toko ono, kimuʻa ke ne toʻo pē ʻe ia ʻene moʻui. Hili ange e ngāue fakalilifu mo fakapāpeliane ko eni ʻa e talavou ko eni, ne fakafoa ai ha fefine ʻi heʻene aʻu atu ki he ʻapiako. ʻIkai ke toe lava ha taha ia he kau ngāue, pe ko e toe ha taha ʻi he kau polisi mo e kau security ke nau hanga ʻo mapuleʻi ʻa e mamahi ʻa e fefine ko eni. Naʻa ne lue pē he kiʻi hala he loto ʻapiako mo ʻene tangi laulau pē. ʻO pehē pē ʻa ʻene tangi, ko e hā eni? Ko e hā eni? Ko e hā nai hono ʻuhinga ʻo e meʻa ko eni? Houʻeiki fanongo, ko e taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai ai mo e ngaahi meʻa fakamamahi ʻo e moʻui, pea aʻusia e kafo ko ē ʻa e loto, ʻoku ou tui ʻoku tau tangi mamahi tatau tofu pē pea mo e fefine ko eni. Pea mahalo te tau fakamoʻoni kotoa, ʻoku ʻikai ha tali ia ʻe faingofua ke tau fanongo ki ai, pe te tau aʻusia ʻI he ngaahi taimi pehē, ngaahi taimi ko ē ʻoku taulōfuʻu mai e faingataʻa, hangē ko ē ʻoku ʻikai ke tau hanga fakaʻatā ʻetau fakakaukau, ke tau toe fanongo ki ha talanoa, ki ha toe tali ʻoku ʻomai ko e ʻuhinga ko e faingataʻa ko ē ʻoku hoko. ʻOku faingataʻa. Ka ʻoku hanga he Tohi Tapu ʻo fakaai mai ʻa e ʻamanaki, pea mo e fakalototoʻa, ʻi he ngaahi taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e ngaahi mamahi pehē. Tau vakai ki hotau māmani, toe ʻomi ange ke ofi ange. Tau vakai ki he anga ko eni ʻetau nofo ko eni ʻatautolu, ʻa e fāmili. Fasitanunu e ngaahi palopalema. Faingataʻa ʻo aʻu ki he mate ʻi hotau ngaahi loto fale. Ko e fehuʻi houʻeiki fanongo. Ko fē feituʻu, pe ko hai te tau ʻalu ʻo kumi tokoni mei ai ʻi he taimi pehē? ʻI he efiafi ni, te u vahevahe pē ha kiʻi konga nounou pē ʻe fitu. Felāveʻi pea mo e taumuʻa ko ia, pe ko e kaveinga ʻo e fakakaukau ko ē he efiafi ni. ʻOku ʻi fē ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ko ē ʻoku tau mamahi ai? Konga ʻuluaki, te tau tomuʻa sio ai, pe ko fē feituʻu tefito ko ē naʻe kamata ai e kovi, pe naʻe kamata mei ai e angahala. Fakahā vahe 12, tohi ʻa Fakahā vahe 12 veesi 7 ki he 9. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi, ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo, pea naʻe ʻikai te nau ikuna. Pea naʻe ʻikai kei ʻilo hanau potu ʻi he langi. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko e tēvolo, mo Sētane, ʻa ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Naʻe lī ia ki tuʻa mo ia mo ʻene kau ʻāngelo. Ko e ngaahi veesi ko eni te tau fanongo ki ai, te ne ʻomai ai e ngaahi fakakaukau ki he fehuʻi pea mo e kaveinga ko eni ko ē ʻo e efiafi ni. Kosipeli ʻa Sione, vahe hono 8, mo e veesi 44. ʻOku mou ʻi hoʻomou tamai ko e tēvolo, pea ko e holi ʻa hoʻomou tamai te mou fai. Ko e fakapō ia talu mei he kamataʻanga. Pea naʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he moʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha moʻoni ia ʻiate ia. ʻOku lea ʻaki ʻe ia ʻa e loi, ʻoku ne lea ʻaki ʻa e meʻa ko ē ʻaʻana, he ko e loi ia, mo e tamai ia ʻo ia. Ko Sētane eni, ko e tēvolo eni. Ko e loi ia, ko e tamai ia ʻa e loi. ʻOku hā ngali foʻou ʻa e anga ko eni ʻetau fanongo, ka ko e angahala naʻe kamata ia ʻi hēvani. Kamata ia ʻi ha fakakaukau pe ko e ʻatamai ʻo ha ʻāngelo fakaʻofoʻofa, pea hoihoifua. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakatupu e ʻāngelo ko eni, pea naʻe ʻoange kiate ia, kau ʻāngelo mo e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa e mālohi ko ē ʻo e fili. He naʻe mahuʻingaʻia e ʻOtua ʻi he meʻa ko eni ko e tauʻatāina. Kapau ʻe toʻo e mālohi ʻo e fili tauʻatāina, koeʻuhi naʻa ngāue hala ʻaki ʻe ha taha, ʻoku tatau pē ia mo hono toʻo ʻa e malava ko ē ke tau ʻofa. He ko ʻofa ʻoku ʻikai fakamālohiʻi ia. Ko ʻofa ʻoku ʻikai kounaʻi ia. Konga hono ua. Naʻe fakatupu nai he ʻOtua ha ʻāngelo fakatēvolo? Naʻe fakatupu nai he ʻOtua ha ʻāngelo fakatēvolo? Tohi ʻa ʻIsikeli, vahe 28, veesi 12 ki he 15. ʻOku pehē ʻa hono lau: Foha ʻo e tangata, ke ke tangi laulau koeʻuhi ko e tuʻi ʻo Taia. Pea ke pehē ki ai, ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, Kuo ke ngaohi ho fakatātā ʻi he poto mo e toulekeleka haohaoa. Kuo ke ʻi ʻĪteni ko e ngoue ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻuʻufi ʻaki koe ʻa e maka koloa kotoa pē, ʻa e satiose, mo e tōpasi, mo e taiamoni, mo e pēlili, mo e ʻonikisi, mo e siasipa, mo e sāfaia, mo e ʻemalata, mo e kaponika, pea mo e koula. ʻI he ʻaho naʻe fanauʻi ai koe, naʻe teuteu ʻa e teunga ʻa hoʻo ngaahi meʻa tatangi mo hoʻo ngaahi meʻa ifi ʻiate koe. ʻOku ke hangē ko e selupi ʻoku fakamalumalu mei ʻolunga, Kuo u ʻai koe ʻe au ke ke pehē, Naʻa ke ʻi he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua. Kuo ke feʻaluʻaki ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi maka afi. Naʻa ke haohaoa ʻi ho hala mei ho fanauʻi, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ʻilo ai ʻiate koe ʻa e angahala. Naʻa faifai kuo mou ngalo ʻa e poini mahuʻinga ko eni ʻo e efiafi ni. ʻOku talanoa tuʻo ua heni e palōfita ko ʻIsikeli, ko Lusefā naʻe haohaoa hono ngaahi. Hā ia he veesi 12 pea mo e veesi 15. Pea toe tānaki mai he ʻaposetolo ʻi he konga kimuʻa ko e veesi 17. Ka naʻe hiki ho loto ko e meʻa ʻi he toulekeleka. Pea kuo ke maumauʻi ho poto ko e meʻa ʻi ho nāunauʻia. ʻOku mahino ʻaupito he Tohi Tapu ia, houʻeiki fanongo. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e lea ʻa e Tohi Tapu ia heni. Naʻe ʻikai fakatupu he ʻOtua ia ha ʻāngelo fakatēvolo. Naʻe ʻikai fakatupu he ʻOtua ia ha ʻāngelo ke ngāue hangē ko eni ko Sētane. Naʻa ne fakatupu ʻa e ʻāngelo fakaʻofoʻofa, pea fili tauʻatāina pē ʻa Lusefā ia ke fakafepaki ki he ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ʻene fakafepaki ki he ʻOtua, kae toe fakameleʻi ai ʻa ia. Konga hono tolu, ʻoku ou meʻa fehuʻi. Ko e hā leva e taumuʻa ʻa Lusefā? Ko e hā e meʻa naʻe ʻi heʻene fakakaukau ne tataki ai ia ke ne angatuʻu ki he ʻOtua? Tau foki pē ki he Tohi Tapu ke ne ʻomai ʻa e fakamaama mei ai. ʻAisea 14, veesi 12 ki he 14, ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻE Lusefā, ko e foha ʻo e pongipongi, hono ʻikai tō hifo koe mei he langi, hono ʻikai tuʻusi ki lalo koe ki he kelekele, ʻa koe ne ke fai fakavaivaiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga. He naʻa ke pehē ʻi ho loto, Te u ʻalu hake ki he langi. Te u fokotuʻu ke māʻolunga hake hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi feituʻu ʻo e ʻOtua. Pea te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga, ʻi he ngaahi potu tokelau. Te u ʻalu hake ke māʻolunga ʻi he ngaahi ʻao. Te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe ʻo e konga tohi ko eni. ʻUluaki, ʻoku tuhuʻi mahino mai pē heni ʻa Sētane ia. Fakamatalaʻi hangatonu mai pē he palōfita ia ʻa Sētane. He ko e mālohi ko ē mo e ngeia ko ē ʻoku fakamatalaʻi ko ē heni he palōfita, ʻoku ʻikai ke aʻusia ia ʻe he ngaahi tuʻi fakamāmani. Ko e ngaahi ngeia eni ia mo e mālohi naʻe foaki ia kia Lusefā ʻi heʻene kei hoko ko ē ko e ʻāngelo. ʻOku toe talanoa fakakikite foki ʻa e konga tohi ko eni, fakafelāveʻi mo e kolo ko ē ko Pāpilone mo hono tuʻi ko Nepukanesa. Ka ko e poini fakalūkufua, ko e poini fakalūkufua ko ē ʻoku fie fakamamafaʻi ko ē heni, ʻoku pehē ni, houʻeiki fanongo. Ko e hīkisia, ko e angahala ia ko ē naʻe tō ai ʻa Lusefā. Ko e fānau ʻIsileli, naʻa nau fai pē fehālaaki tatau pē. Ko e ʻuhinga ko ʻenau loto pōlepole, loto pōlepole ko ia ʻiate kinautolu, pea tukuange leva ʻa Sihova ia, ʻikai ke nau toe falala nautolu ia ki he ngaahi fekau ʻa Sihova mo talangofua ki ai. Pea ʻoku tau tuʻu tōngofua ai pē mo kitautolu ko eni, kau ʻIsileli fakalaumālie, ki he faʻahinga angahala tatau pē, ʻa e angahala ʻo e loto pōlepole mo e hīkisia. Konga hono fā, naʻe anga fēfē ʻa e kau hotau māmani ʻi he fefaʻuhi ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua mo Sētane? Naʻe ngaohi nai ʻe he ʻOtua hotau māmani ke ʻoua ʻe fakakau ai ʻa Sētane ia? Sēnesi vahe 1, veesi 27, pea mo e veesi 31. Veesi 27 ʻoku pehē: Ko ia naʻe ngaohi ʻa e tangata ʻe he ʻOtua ʻi hono tatau. Naʻa ne ngaohi ia ʻi hono tatau ʻo e ʻOtua. Naʻa ne ngaohi ʻa kinaua ko e tangata mo e fefine. Veesi 31. Pea naʻe ʻafio ʻe he ʻOtua ki he meʻa kotoa pē naʻa ne ngaohi, pea vakai, naʻe lelei ʻaupito. Pea kuo efiafi mo e pongipongi, ko e ʻaho ono ia. Naʻe haohaoa hono ngaohi ia ʻe he ʻOtua ʻa māmani, ʻĀtama, Ivi, naʻe ngaohi ʻi he tatau ʻo e ʻOtua. Naʻe foaki foki mo e mālohi ʻo e tauʻatāina ko ē ke fili. Hangē pē ko e tauʻatāina ke fili ko ē naʻe ngaohi pea ʻoange ko ē kia Lusefā, tauʻatāina tatau pē naʻe foaki kia ʻIvi mo ʻĀtama. Tatau pē pea mo koe mo au. Na fehangahangai mo e ʻahiʻahi ʻa e tēvolo, pea na fanongo ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ki he fakatauele mo e olopoto ʻa e ngata pe ko Sētane, pea na talangataʻa ai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea talu mei ai, ko e totongi ia ʻo e angahala, ko e mate. Fakamahinoʻi ia ʻi he talangataʻa ko eni mo e hinga ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Naʻe tonu ke na mate hili ange pē ʻena talangataʻa. Ka naʻe taʻeʻoua hono fakapapauʻi, fakapapauʻi ange ʻe Sīsū ʻa ʻene ʻofa pea mo ʻene teu ke hifo ki māmani, ke hoko ia ko e Mīsaia fakamoʻui maʻa e faʻahinga ʻo e angahala. Loma vahe 3 pea mo e veesi 23. He kuo fai angahala kotoa pē, pea tōmui he fakamālō mei he ʻOtua. Loma vahe 6 pea mo e veesi 23, he ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata, ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Konga hono nima. Neongo naʻe pekia Sīsū ia, pea fakapapauʻi ai ʻa e moʻui taʻengata ki haʻa tangata. Ka ʻoku ʻi fē? ʻOku ʻi fē ʻa Sīsū he taimi ko ē ʻoku tau mamahi ai? Haʻu muʻa ki he tohi ʻa ʻĪsaia, vahe 43, veesi ʻuluaki ki he 3. ʻĪsaia vahe 43, veesi ʻuluaki ki he 3. Ka ko eni, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi koe ʻe Sēkope, pea ko ia naʻa ne fakafuofua koe ʻe ʻIsileli. ʻOua ʻe manavahē, he kuo huhuʻi koe, kuo ui koe ʻaki ho hingoa, ʻoku ʻaʻaku koe. ʻO ka ke ka ʻalu ʻi he vai te u ʻiate koe, pea ʻi he ngaahi vaitafe ʻe ʻikai te ke melemo. ʻO ka ke ʻalu ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke vela, pea ʻe ʻikai ʻalu hake ʻiate koe ʻa e ulo afi. He ko au ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli, ko ho Fakamoʻui. Naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakamavaheʻi ʻa ʻIsileli ko ʻene kakai fili. Naʻa ne fakamoʻui kinautolu he taimi ko ē naʻa nau faingataʻaʻia ai, taimi ko ē ʻoku nau mamahi ai. Naʻa ne ui kinautolu ko ʻene fānau. ʻOku tau mahuʻinga tatau pē houʻeiki fanongo pea mo ʻIsileli ki he ʻafio mai ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau kolosi ai ʻi he ngaahi vaitafe ʻo e moʻui ni, ʻoku mālohi pea tatafe mo ʻau. Ko e meʻa pē ʻe ua ʻe hoko. Ko ʻetau toe loto-toʻa ange ai, pe ko ʻetau tafia ʻo mole ʻo kapau te tau taʻetokanga. Pea kapau te tau falala kakato, kapau te tau falala kitautolu ki hotau mālohi fakaetangata, ngalingali te tau ngoto fuʻu ʻi he ngaahi hala fononga ko eni pe ko e ngaahi vaitafe ko eni. Ka ke tau fakaʻatā muʻa Sihova ke fononga mo kitautolu. Pea ko ia ia te ne hanga ʻo maluʻi kitautolu, pea ko ʻetau fononga mo ʻetau folau, ʻe houʻeiki fanongo, ʻe tau fonua maʻu pē. Hepelū vahe 13 veesi 5 mo e 6. Kae taʻemānumanu homou ʻulungaanga, pea mou fiemālie ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu. He kuo pehē mai ʻe ia, ʻe ʻikai te u liʻaki koe, pea ʻe ʻikai te u ʻalu meiate koe. Ko ia ʻoku tau lea mālohi ai, ko hoku tokoni ʻa e ʻEiki, pea ʻe ʻikai te u manavahē ki ha meʻa ʻe fai ʻe he tangata kiate au. Houʻeiki fanongo, kau Kalisitiane, te tau ako fēfē ke tau fiemālie pē he meʻa ʻoku tau maʻu? Te fai feinga ke te moʻui he kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku te maʻu, sai ange ia ʻi he holi ki ha koloa lahi. Tau foaki atu mei he mahu ko ē ʻoku tau maʻu. Sai ange ia ʻi he tānaki ʻo fokotuʻutuʻuna. Vēkeveke he kiʻi meʻa ko ē ʻoku ke maʻu. Fiefia ai, sai ange ia ʻi hoʻo loto mamahi, ʻIkai maʻu e meʻa ko ē ʻoku ke loto ki ai. Mou meʻa kau Kalisitiane he efiafi ni, ʻoku tau ongoʻi tōliʻa, tau ongoʻi pē ʻoku tau fonu, ongoʻi pē ʻoku tau fiemālie, ʻi heʻetau ʻilo ʻoku feʻunga ʻānoa pē ʻOtua ia mo ʻetau ngaahi fiemaʻu. Kau Kalisitiane tokolahi, nau ʻofa ki he koloa ʻo e māmani. Pea ʻoku tau ala pē heʻenau tōʻonga moʻui, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakafotu mai ʻoku nau tokanga ki he ʻOtua. Pe ʻoku tokanga mai e ʻOtua kiate kinautolu. ʻOku malava pē he koloa ia he anga ʻenau fakakaukau ke tokangaʻi kimautolu. ʻIkai ke mau toe fiemaʻu ʻe mautolu ko e ʻOtua ke toe kau hono maluʻi mo hono tokangaʻi mautolu. Ko e ongoʻi taʻemalu, pe ko e ongoʻi taʻefalala ʻOtua, ʻe taki ai kitautolu ke tau ʻofa ʻi he ngaahi koloa mole ʻo e māmani ko eni. Tatau ai pē, pe ʻoku tau koloaʻia, pe ʻoku tau masiva. Ko e faitoʻo ki heni, ko e falala kakato ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakaai mai ʻetau ngaahi fiemaʻu. Vakai, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fakafotu mai ia he ngaahi koloa ʻoku ne hanga ko ē ʻo tokonaki mai. Ke tau manatu, houʻeiki fanongo, ko e paʻanga mo e koloa, ʻe mole pea ʻe ʻauha ia. 1 Sione vahe 2 pea mo e veesi 17. Pea ʻo ka mole ange ʻa māmani, pea mo e holi ʻo ia, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua, ʻoku nofo maʻu ia ʻo taʻengata. Konga hono ono, ʻoku tokanga mai nai ʻa e ʻOtua ki he ngaahi faingataʻa mo e mamahi ʻoku tau fekuki mo ia? ʻOku mahuʻinga nai ki ai ʻa e ngaahi fiemaʻu tāutaha ʻa e faʻahinga ʻo e tangata? 1 Pita vahe 5 pea mo e veesi 7, ʻo tuku hoʻomou tokanga kotoa pē kiate ia, he ʻoku ne kau kiate kimoutolu. Hepelū vahe 2, veesi 14 ki he 17. Pea ko e meʻa ʻi he maʻu ʻe he fānau ʻa e kakano mo e toto, naʻe ʻai foki ʻe ia ʻa e anga ko ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻe ia ʻi he mate ʻa ia naʻe ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ko e tēvolo, mo fakamoʻui ʻa kinautolu naʻe moʻua ʻo pōpula ʻi he manavahē ki he mate, ʻi heʻenau moʻui kotoa pē. He ko e moʻoni naʻe ʻikai puke ʻe ia e kau ʻāngelo, ka naʻa ne puke ʻe ia ʻa e hako ʻo ʻEpalahame. Ko ia naʻe tau ai mo ia ke hoko ʻo tatau mo hono kāinga ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi ke ne hoko ko e fungani taulaʻeiki ʻaloʻofa mo angatonu ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ke fai ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e angahala ʻa e kakai. Ko e ngaahi veesi pē eni ke tokoni ki he fehuʻi ko eni ko ē naʻe fakahā atu. Hepelū vahe 4, veesi 14 ki he 16. Ko ia, ʻi heʻetau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki lahi, ʻa ia kuo hū atu ʻi he langi, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai, ka naʻe ʻahiʻahiʻi tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ia ke tau haʻu mālohi ai ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, koeʻuhi ke tau maʻu ai ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa, ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai. Mātiu 11, veesi 28 ki he veesi 30. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. Naʻe aʻusia ʻe Sīsū e kau Kalisitiane ʻa e ongo kakato ko ia ʻa eni ʻoku tau faʻa aʻusia ʻe kitautolu. Naʻa ne mamahiʻia fakaesino, mafasia fakaʻatamai, fakaongo foki. Hangē pē ko e ngaahi mamahi ko eni ʻoku tau feʻao mo ia. Naʻe ʻahiʻahiʻi ia ʻi he meʻa kotoa pē, hangē pē ko kitaua. ʻOku ne mahinoʻi ʻe ia ʻeta mamahi, pea ʻoku ne fie ʻoatu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he taimi ko ē ʻoku ke mamahi ai. Sīsū, te ne malava ke ne ʻoatu ʻa e fiemālie mo e nonga, taimi ʻoku ta mamahi ai, ke ta haʻu kiate ia. Konga fakaʻosi, konga hono fitu, ʻe tolonga nai ʻa e kovi ʻo taʻengata, ʻe ngata nai ʻafē ʻetau feʻao mo e mamahi? ʻOku ou tui ko e fehuʻi eni ʻoku fie fanongo ʻa e Kalisitiane, ʻa e tokotaha kotoa pē ki ai. ʻE ngata ʻafē ʻa e mamahi mo e faingataʻa ko eni ʻoku tau feʻao mo ia ʻi māmani ko eni? ʻE pehē ni pē ia ʻo aʻu ʻo taʻengata? ʻIsikeli vahe 28, veesi 17 ki he 19. Naʻe hiki ho loto ko e meʻa ʻi hoʻo toulekeleka. Pea kuo ke maumauʻi ho poto ko e meʻa ʻi hoʻo nāunauʻia. Te u lī hifo koe ki he kelekele. Te u fakatō ki lalo koe ʻi he ʻao ʻo e ngaahi tuʻi, koeʻuhi ke nau mamata kiate koe. Kuo ke fakalieliaʻi ho ngaahi fale tapu ʻi he lahi ʻo hoʻo faihala, mo e kovi ʻa hoʻo fai fakatau. Ko ia te u ʻomi ʻa e afi mei loto ʻiate koe, pea te u fakaʻauha koe. Te u liliu koe ko e efuefu ʻi he funga ʻo māmani, ʻi he ʻao ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku nau siofia koe. ʻE ofo kiate koe ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he kakai ʻoku ʻiloʻi koe. Te ke hoko meʻa fakailifia, pea ʻe ʻikai te ke kei ʻi ai ʻo taʻengata. Ko eni, tā ko eni kau Kalisitiane, ʻe ʻi ai e taimi ʻe fakangata ai ʻe he ʻOtua ʻa e kovi pea mo e mamahi, ʻi hono fakaʻauha ko eni ʻo Sētane. Fakahā vahe 21, pea mo e veesi ʻuluaki ki he veesi 4. Pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou. He kuo mole atu ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tahi. Pea ko au Sione ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni, ko Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei he ʻOtua ʻi he langi. Kuo teuteu hangē ha taʻahine kuo teu ki hono ʻeiki taʻane. Pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi, ʻoku pehē, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai. Pea ʻe nofo ia mo kinautolu. Pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻe ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua ko honau ʻOtua. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Ko e uhu e faingataʻa mo e loto mamahi, kau Kalisitiane ʻoku fanongo he efiafi ni. Ko e faingataʻa mo e loto mamahi, ʻe ʻikai tolonga ia ʻo taʻengata. ʻI he taimi pē ko ē ʻoku ke ongoʻi ai, hangehangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e fakaafe eni, hanga hake ho fofonga. Ko Sīsū te ne toe foki mai. Pea te ne hanga ʻe ia ʻo fakangata e angahala, fakangata e mamahi, fakangata Sētane ʻo taʻengata. ʻE haʻu e ʻaho kau Kalisitiane, heʻikai toe ʻi ai ha mahaki ia. Heʻikai ke toe ʻi ai ha loto mamahi ia. Heʻikai ke toe ʻi ai ha faingataʻa, ha honge, ha fakamālohi. Pea heʻikai toe ʻi ai ha mate. ʻE toe pule ʻa ʻofa ʻa ʻAtonai Sihova ki hotau ʻunivēsi. Pea ʻe toe fakafoʻou hotau māmani ʻo haohaoa, hangē pē ko hono fakatupu haohaoa he kamataʻanga. Pea ʻe holoholoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē ʻo taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻikai pē ke mau fiu he fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe. Kei fakamālō ia pē ʻOtua ko e ʻuhinga ko e ngaahi lelei mo e tāpuaki. Mau fakamālō ʻOtua, naʻa mau kolea hoʻo tokoni he kamataʻanga e polokalama efiafi ni. Ka ko eni kuo mau aʻusia eni e tōmui ʻo e feohiʻanga ko eni. Mau fakafetaʻi pē ki he koloa folofola kuo ke hanga ʻo ʻomi ke mau fanongoa he efiafi ni. ʻOtua, ʻilo fakapapau ʻemau fefaʻuhi mo e mamahi, ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani ko eni. ʻA e ʻilo fakapapau ʻa e moʻui siokita, ʻa e hīkisia mo e loto pōlepole naʻe maʻu ʻe Lusefā. Pea ko hono ikuʻanga eni, ne ʻulungia he tau ʻi hēvani, pea tuli ki māmani mo e konga ʻene kau ʻāngelo. Ko e fefaʻuhi ko eni ʻOtua, ʻe fakahoko pē kae ʻoua leva kuo aʻu ki ha ʻaho te ke toe foki mai ai. Ko e fakatuʻamelie eni, mau ʻilo fakapapau e ʻOtua. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fakangata ai e faingataʻa. ʻE ngata ai e mamahi, pea te ke hanga ʻo tāpuni e matapā ko ia ʻo taʻengata. Mau fiefia pē ʻOtua he ʻoku ʻomi ai mo e ngaahi talaʻofa. Te ke ʻomai e fiemālie mo e nonga kiate kimautolu, pea holoholoʻi ai homau ngaahi ʻiloʻi fofonga. He ʻikai ke mau toe feʻao pea mo e mate ʻi ha ʻaho te ke toe foki mai ai, pea mo e kolo ko ia kuo ke hanga ʻo teuʻi maʻa kimautolu. Fai tāpuekina mai e folofola ʻo e efiafi ni ʻOtua. Tuku ke fakaola ia heʻemau ngaahi moʻui. Houʻeiki fanongo ē ʻOtua mo honau ngaahi fāmili, mau kole ai pē hoʻo tāpuaki, ʻe tāpuakiʻi honau loto fale. Pea tuku muʻa ke hoko e fonongaʻanga ʻoku mau fononga ai ʻOtua, ke fakalotolahiʻi ai kimautolu, ke mau tui, pea mau falala kakato kiate koe. He ʻoku ke fononga mo kimautolu ʻi he ngaahi vaʻa hala kotoa pē ʻo e moʻui, he ʻoku ʻikai ke ke liʻaki kimautolu. Pō ʻoku maluʻaki mai ʻOtua, tau kau mo koe. Toenga e fonongaʻanga e uike mo hono ngaahi polokalama, taki muʻa pē ai ho Laumālie. Fakakakato mai ʻemau lotu he efiafi ni ʻOtua, pea fakamolemoleʻi ʻa ʻemau ngaahi tōnounou. Pea pehē te mau fiemālie ai he kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni hāʻele mai, pea ke hanga ʻo haʻi fakataha kimautolu ʻaki e noʻo ʻo e ʻofa, ʻoku ʻikai malava ʻe he tēvolo ke ne hanga ʻo vetekina. ʻOua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafofongaʻi atu pē fakamālō hoʻomou meʻa mai he efiafi ni, pea fakatauange pē ʻe fai tāpuekina homou ngaahi loto fale, pea poupou kuo tuku hotau haʻohaʻonga. Fakatauange pē ke mou maʻu ha uike fiefia, mo ha uike tāpuaki. Pea ko e hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama, ʻoku lele pē ʻe fakafofonga atu ʻe he kau tangataʻeiki faifekau. Pea ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō hoʻomou meʻa mai, mou poʻuli ā. ʻOtua ʻofa atu.